Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin gamdang, mundang thu hi seidau hitin. Eiho gamsunga inam phatchomna ding hin seikit u hitin. Inam sung u hi ivetna hile, lungset umtah, lungset theilou nam ihiuve kati nom in ahi. Chua jong hi kahin jih in gave leu chun, lungset umtah, lungset theilou nam ihiuve kati nom in ahi. Tunia idinmun u, i umchan ho hi khat le khat achung kal ding kigo a, khat le khat ita hi eiho le eiho kikah a kinopmo tona, kiphulah tona ibol jing pau hi akidei poi, khat in khat angaidam theilou chana chu igamsung u, inamsung u hi khangtou lou ding ahi. Hijeh a chu tuni i topic diu hi gave leu chun, Kuki nampin lamdih ho taute ti hi ahin. Christian cha khat ihi a, Pathen hou ihi ahile, mi ngaidam ding dan jong ijil u ngai ahi. Imelma jat dang nam dang ingaidam theilou uva hijongle, isopi isanggam beh hi ngaidam dan kijil u hitin, ngaidam thep dan hi kijil leu hen, tunia inam sunga natna hi, hivei phalou hi isuhdam diu ahi. Mi khat chu ahung dammo tengle ipi ham angaichat, damdoi angaichat ahi, doctor angaichat ahi. Ahuti ahile, inam sung idam theina ding u le, igam sunga kituptah ichen theina diu, ihat theina diuva chu ipi ingaichat uvam? Tunia hi kanam mite ho, damdoi ngaicha ihiuve. Hiche damdoi chu ipi ham tile, ihou Pathen hi ahi idamdoi u. Hiche chu tilouva hi igam inam kitohna ding lampi dang aumpoi ti pa hi tahsan u hitin, Kuki chaten lamdih hi jot photphot leu hen, tunia inam sunga natna jat chom chom itoh teu hi kichai ding ahi. Phamo isahnau ichung uva genthei hahsatna ahung lhun a, thil ihin bol uva, ihin bol khel teng ule, ilunghan ji dan u ahilouva ahile, ipohnat ji dan ho iphongdoh uvin, ahinla ipi ham akanatna. Jan hi a jong kana seitan, eiho Kuki chate hi thi nunga kilungset te, ihin petna, ichenkhom petna, kivetda a, ithi nung tengle kiseipha te ihiuve tia jong kana seitan, hiche hi idalhah u ngai ahi. Phamo isahnau tuni chan geiya hi central government hihen, state government heng hihen, koi kom hijongle iphong uvin. Ahinla hichea hi ipi ham iphatchomnau? Iphatchomnau umtam tunia? Thudoh ahi chi. Hijeh a chu kanam mite ho, Kuki chaten lamdih iho phat u ahitai ti hi kaseidoh nom in ahi. Tuni 5 November 2025, Kuki News a hi ahithei ahile, kanam mite ho hiche video ve jousen ilunggel khel u hitin. Thilpha nabol ahile, nachunga thilpha hung lhung ding ahi. Thilse nabol a, chomkhat kipah jongle chun, anunga nachunga hung lhung kit ding pa khu kipahna umlou hel ahi ti pa hi ihet u angaiyin. Nang chunga hahsatna, gentheina ahung lhun tengle nang khut a kinga ahi. Nachunga thilpha ahung lhun ding nadei am? Ahiloule thilse hung lhung ding nadei am? Hiche chu nang khut a um ahi. Ahinla nangin mi chunga thilse nagabol tengle, nangin dei in lang dei hih jongle chun, ama decision a um kit ahi. Mite decision a um kit ahi. Ahinla min nang chunga thilse ahin bol tengle, nang hin nakhut a decision chu nakichoi ahi. Apha nabolpeh ding ham, ase nabolbe ding ham, hiche chu nang decision a um ahi. Tunia jong hi Kuki chate ikitoh theilou nau, igenthei nau, ihahsat nau hi koimacha khut a umlou ahi. Eiho khut a um ahi. Kuki chate khut mama a um ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Amasapen in hiche vai gave leu hen jan hi a thilsoh UKNA nam sepai ho kithana chungchang, Khanpi village a thilsoh chungchang chu gave leu chun hiche va hi lim ahung kitahdoh in, alim hi atah ham ajou ham vang hi confirm akibol thei poi, hijongle social media, newspaper ahilouleh national news ho a hung kisona a kona hung kila ahi. Hiche hi EastMojo a kona hung kila ahi. Gave leu chun jan hi UKNA mi li ana kithana a, akhut mat ho, agal manchah ho, hiche ho hi ahi tia hung kipost ahiuve. Hiche va hi aman ho, athat ho jong hi ivetna hile army dinga kilom lou ahi. Assam Rifle dinga kilom lou ahi. Center Force dinga kilom lou ahi. Hita samsao tahtah ahilouva ahile, apen dan mongmong jong hi eimi ho mama toh kilou kit ahi. Hiche va jong hi lunggel khat chu ahile, eiho le eiho, eigoi uva pan alah u ham ahilouleh, tua imelma ho, Meitei ho atil uva, hiche va amahon pan alah u ham ti jong hi seithei lou ahi. Ginmona jat chom chom um ahi. Ahinla tunia i focus pen u ahilouleh, tunia i seinom pen u chu hiche chu ahipoi. Akiseinom pen chu ahi ahile, tuni Kuki chaten ilam jot dan u hi dihlou ahi. Tunia eihon thingnoi kavet nom poi, ahilouleh thingnoi hi aum jeh a igam u inam u hi khangtou theilou, thil jong hi ache ding dol a che theilou ahitai ti hi mipi Kuki chate, Kuki nam sunga 97% in kideilou ahi. Hiche chu i support diu katahsan in. Igam sung uva thingnoi aum laisea inam khangtou pontin, inam jong hi itih laiyin jong kitoh ponte. Thingnoi isuhmang uva mipin vai ahop a, mipi deidan a na akitoh teng le bou Kuki chate kitoh intin, kipangkhom thei intin, kihat ding ahi ti pa hi 97% Kuki nam sunga ipom dan u ahi. Akhuti ahile tunia ideilou pau, thingnoi suhmang na dinga thingnoi ikiphu be jeng uva ahile, hoilai a chu lampi dih ijot u ham? Hoitah a gel leu chun kanam mite ho, nam sung pona tahtah nahi a, nam sung khantou ding le kitoh ding ngailu tahtah nahile, nahet ding ahi. Ahinla milham khat hina a, mihem khat hina a, hita mo lunggel a nalunggel nasei ahile vang chu thingnoi ho aum jeh a ihuhdoh u ahi nati maithei u ahi. Nepal gam sunga gal hung um chu ihet diu ahi na, Nepal gam sunga gam hung boi chu ihet diu ahi, tukum lha masa joh chu ahitai. Ahinla, hichea chu thingnoi panga government ajo ham? Thingnoi khatcha pang lou ahi. Mipin government chu hoitah a ahin nochep ahile, government in jong a decision khel jeng chu la. Tuni chan geiya thingnoi hon pan alauvin government akhel uve ti Afghanistan tilou, kihe behseh lou ahi. Syria ti ho, hiche ho tilou, kihe lou ahi. Ahinla hiche ho khu tuni chan geiya Afghanistan jong kiledoh jou lou ahi. Ajeh chu avaihop dan u khu thingnoi vaihop ma kivaihop nalai u ahi. Hijeh a khangtou lou ahi. Ahinla Nepal chu nasa momo hi, Gen Z ahin tiuva, nasatah a kiphinna ahin nei uva, government in mipi genthei hahsatna ho ahin vetlhah a le, tunia kichamdil a um kit ta ho la. Hiche khu ahi mipi thaneina, mipi thahat dan chu. Ahinla tunia hi, eiho gamsunga hi, mipi a dinga thil phachom khat akitoh ahile, aning langkhat na ama deilou bang ahung hi jeh a, hiche suhmitna dinga chu melma ho toh pankhom ding kicha lou, melma ho toh kitho a, imi, isa, i u, i nao gasuhmang ding jong chu khohsa lou kitam ahitai. Hijeh a chu i nam sung u hi khangtou thei lou ahi ti hi tunia i seidoh nom pen u ahin, abana hi gah ve leu chun VPC hon jong sunna ahin bol uvin, mi li kithana chunga hita chu sunna ahin bol uvin. Hiche hi pha kasahna khat chu, Vaiphei kahi jeh a Vaiphei ho ka support e katina ahipon, mi lunggel phalou ho chun henge ajat jat igel kit mai thei, Vaiphei ahi jeh a Vaiphei asei phan, adang tribe ho asei pha poi nati mai thei u ahi. Ahinla tunia kasei nom pen chu, eiho Kuki chate hi phung le chang ngailu te, nam ngailu lou ngen ihiuvin. Tunia hi ka nam sanga ka phung ka chang joh hi sang jo hen ti ngen ihi jeh uva, i nam sung u hi kitoh thei lou ahin. Ahinla kei lunggel a vang chu hiche chu ahipon, hijongle tunia ka tekahna nom pen chu ahile, Kuki chate hin kiloikhomna tampi inei u chu. Tampi inei uva. Ahinla government heng ahilouleh, ipi ham khat, tribe dang ho henga ahilouleh nam dang tile hen ichen khompiu Milong ho hitata, Meitei ho hitata, central government hitata, state government hitata, donbutna inei ding teng uleh, nampin, Kuki nampin ingansi khat hin condemnation bol hen lang. Hiche chu sappao a kicheh tah a tulai a KLAL hon sappao a jah banga ho kicheh chetna, adih chet chetna khet ding, hoitah a jihlhah a kicha lou hela thu sei ding. Hiche chu Kuki nam pumpi represent ding. Ahinla, eima tribe ma thu ihin so teng uleh, eipao a kiso ding, khat le khat kitosot vetsahna, khat le khat ipohnatna kivetsah to ding. Hiche ho iso jo diu ahi. Khuti talouva, tunia hi khat ahung thi ahile, kei Vaiphei kahin, Vaiphei ahi ahile, ken hitia kabol ding ahi, nam dang ho kikum ngaipoi, tribe dang ho ajao angaipoi, ti tai ma, na itoh pau jong hi, ikitoh lou nau, mi koma iphonlatna khat u ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunia hichea VPC hon ahin phon uleh, athusei ho hi hoitah a simu hen lang, study bol jongleu, lha ijat ham khat lut mai thei hi Vaiphei pao a ahin jilna diuva. Hiche chu ahi. Ahinla, tunia VPC in hichea sunna ahin bol hi, eima Kuki chate het dinga thusoh abol u ahin. Hiche kasei lona pen chu ipi jeh ham tile, hichea jong hi ITLF in jong condemnation abol chu. Condemnation abol a, sappao a hoitah a jih u chu. Ahivanga amaho chu Kuki represent ham, Kuki nam pumpi represent ham, hilou ham. Hoiche pen chu central government in apompi ding ham, ITLF apompi ding ham, Kuki Inpi Manipur apompi ding ham, ahilou vaile, koi pen chu apompi ding ham, CoTU apompi ding ham, hoiche chu apompi ding ham. Hiche jeh a hi, inam sunga hi movement inei u jongle, boi u hi chu. Central government ti talouva, isopiu Mizo ho nasan gei jong hi boi uva, Zo United kihung kiphu lou ahi chu. Hiche tobang chu ahin, hi tuni chan gei a min hiche koi pen hi represent, koi pen hi tahsan thei ham ahilouleh, koi pen hi thulah ding ham tia agel, hiche eihin hil nung uva jong, tuni chan gei a Kuki chaten ilampi jot dan u dihlou. Thingnoi suhmang na dinga thingnoi kisem. Ahilouva ahile, thil phalou bol lou ding iti ahile, thil phalou kiha bol deu deu jing. Hiche ho chun vangsetna ahin toh teng uleh, ipanpi ding banga kipanpi theilou chu. Jan hi a nam sepai thi ho bang chu volunteer hi ngei ngei le ti tauving o. Ichan gei a Kuki chaten Manipur gamsunga Kuki chate chenna jouse kiling le vai bol diu ham. Tuni a hiche chu hithei lou chu. Bol leu hen thingnoi support a kipang ding ta chu. Ipi jeh inem tile amaho thingnoi a kiform u hi chu. Hiche chu hi chu, hiche chu aboina chu. Tuni a hiche va jong gave leu, Kuki Human Right hon jong, Kuki Human Right Council in jong condemnation press release abol u chu. Hiche ho jong hi donbutna imu uvam. Hitia press release ibol uva, ipohnatna ho hi athu bou a isei uva, ikichaisah jeng diu ham. Nacha chu mi khat in hin jep tahen lang hile, nahin jep kit ngeingei ahile, thilpha soh lou ding ahi, tia gihna nabol ding ham. Ahilou ahile, hichea nahin jepna chunga hi, apa keima kalungkim poi. Ahilouleh, a upa keima kalungkim poi, tia nakichaisah ding ham. Thusoh bou chu nabol ding ham. Ahilou ahile, a in a chu nagache a, gihna nagabol a, salam nagasatsah ding ham. Hoiche chu nakilhen ding ham. Tunia, Kuki chaten, ichondan pau hi, hoitah a gel leu chun. Eiho hin, kalungkim poi, ti pa chu isei uva, anung ama um talou chu. Kon ipi bol hen lang, avel vel a hin bol jongle, ithilbol pau hi, ilungthim nop louna, ipohnatna, hiche ho bou chu iphonlhah uva, ikichaisah jeng u. Hiche ho hi jachat um tah ahin. Tuni bang chu, hithei hen lang, muntina Kuki chaten shutdown ibol u chu, eiho le eiho kibol ahi bou. Hiche sanga chu, hoitah a pan kila hen lang, muntina Kuki chate umna jouse a kipengdoh hen lang, lamlen jotna kinei hen lang, office jouse kikhah hen lang, office state government jouse kikhentel jongle, tunia Kuki chate ikiphinnau chu hung dih ding ahin. Ahinla, hiche chu hitalouvin, amun amun a, pen le lekha khat ahilouleh computer khang ahitan, tulai computer a type mai u hite, type ma thil khat iga sodoh le, hiche chun ikichaisah uva, ilungdamsah u, kana kakichai, kana toh ding kichai, ti tobanga ium pau vang hi kapona lheh jengin kanam mite ho. Inam igam a dinga hitia hi na itoh uva, hitia hi ikalson jing uva ahile, inam sungin itup idoi jong kimu pontin, imacha jong ilemlou jong um deh lou ding ahi. Na natoh nom louva, thil nabol nom louva ahile, aga ipi mu dinga nakinep ham ti hi kaseidoh nomin ahi. Muntina Sadar Hills langa jong hitima a chu inampi genthei hahsatna ho, mi li nam sepai kithana chunga amahon jong sunna candle lighting ho jong ana bol uve ti ho jong hi mu ahin. Chule Kuki Inpi in jong hitima a chu sunna ana bol uvin. Amasapen a kasei nom chu tuni a hi Kuki Inpi Manipur kahi ti hon jong nangaima u jongle ngaima uvin akhoh apoi. Ahinla tuni a Manipur deilouva separate administration kithum ta, ahivanga press release ahin bol uva, condemnation ahin bol cheng ule, amipi alhep uva, ajou jouva alhep, najou jouva nalhep pau hi gangchal a nangah louva ahile, Kuki Inpi jong hi Manipur government sanga hung kisumang masa ding ahi ti jong hi kiseidoh nom ahi. Koima, Kuki nam sunga koimacha alungdam um talou ahi. Ajeh chu Manipur government kadei pouve, Manipur kahi nom tapouve ti ahi. Mipin kiphinna kinei ahin, tuni chan geiya Kuki Inpi Manipur. Kuki Inpi Manipur amachal theilouna. Tuni a igamsung, inamsung boina ho hi hoitah a gel leu chun, alamkai ding, amatong ding, inamsunga panla ding chu koi ham? Kuki Inpi hilou. Ahile tuni chan geiya ipi bola Kuki Inpi Manipur kiti a, Manipur kijaosah sah jeng nale, hiche bon katlha thei nailouva, tuni a nanampi separate administration thum dinga natoh sot sot jeng u, hoilai a chu namu diu a? Amin cha bon khel ngam nailouva, tuni a eihon separate administration kadei tia inam mipi kijou lhep ma pan kilala jeng nalai. Phat masa a jong, Kuki Inpi a kona information and secretary kahi ti ho loi thusoh ahin bol uva, hiche jong chu ana kisei chai ahitai. Kuki Inpi Manipur chu kikhel ding, Kuki Inpi headquarter a kikhel ding ahitai ti ahi. Hichea chu mipin ichan geiya kipana thanopna nei ham? Kuki Inpi a thulah lou ichan ham khat hung kinei. Hichea hung kiseidoh a kona chu ichan ham khat a tosotna hung um kit pan chu. Ahivanga tuni a hi i vetna hile Kuki Inpi headquarter kiti mala la press release ahung kibol cheng le Kuki Inpi Manipur kiti chu. Meitei Robin Mangal, hiche Arambai Tenggol langa lamkai khat in aseina a khu jachat jong um. Kuki chate separate administration apeng apeng uvin, Meitei ho thanomna a apeng apeng uvin. Ahinla Manipur la alhasoh nom pouvin. Hiche khun ipi avetsah ham? Manipur ahi nalai ve, itobanga kiphin u hen lang, akhup bu sehseh a leng u jongle Manipur ahi nalai ve, lungdonna ding aumpoi, ati chu. Najah u chalou ham tuni a Kuki Inpi ho? Kuki Inpi kahi, Kuki nampi a dinga kinepna khat kahi kiti a separate administration alangkhat a kithumsah a, amahon, amaho tilen Kuki Inpi hon, Kuki Inpi Manipur. Manipur nadalhah nom lou vai le ipi bola tuni a na mipi ho nasuhgenthei jing u ham? Meitei ho toh chamna sem uvin lang, na nampi damtheina ding joh chu gel tau. Mipi kipah jon tin, mipin nahin tosot na ta. Tuni chan geiya na thuneina ding dol uva, na thunei thei lou nau jong, alampi naho dih lou jeh uva, hichan geiya na nampin genthei athoh, najah u chalou. Kuki Inpi Manipur kiti a pang tete nalai ho vang, tuni chan geiya hi damtah a i um uva, hoitah a office i hon hon thei nalai u jong hi pachat um tah ahi. Ajeh chu mipin na thulah tapouve ti hi na kihetdoh lou jeh uva, hiche chan geiya maivun sa leuva, na nampi sunga lamkai khat kahi nati uva, Kuki Inpi Manipur tia na kiminvo nalai u. Hiche hi agangthei pen a i ngah diu ahi. Akhuti louva ahile, i nam sunga tua hi ahung lhung ding Muvanlai Accord nisim 8 ni teng le hin ipi hung soh ding ham vang akihepoi. Ahinla hiche ni chan geiya vang hi Manipur kijihna ahung um ahile chun, eiho le eiho chunga jong ichan ham khat a jachatna tampi hung soh ding ahin, hijeh chun chingthei u hitin, i lampi jotnauva hi lamdih ho tau ti. Tuni a kei Imphal a kache ding ahi tia Aizawl lang i jot nai le hoilai a chu Imphal nalhun ding? Imphal nache ding, Meitei khopi sung nalut ding ahile, alampi nakihet ngai chu la. Alampi lou beh a najot jot na ahile, iti na nampi chu alhunna ding dol nalhunpi ding? Hiche chu ahi. Tua jong hi gave kit leu chun, hichea news hung kiso kit jong hi, UKNA ho mi nga akiman e ti hung kimu kit chu. Hiche mi nga kiman ho hi, tuni a jong ka nam mite ho avel a kahin tep kit ahi. Tua patna nungah gollhang tah chanu tah chapa hihen, i nam i gam a dinga nam kangailun, nam a dinga pan kala nom e iti uva ahile, thingnoi a lut hih uvin. Thingnoi a nalut uva, nahung thi teng ule, na nampin akipo nai. Na nam mipi ten akipo jou poi. Hiche sanga chu civil organization hoitah phu hitin, hiche civil organization movement a chu pan lau hitin, tohgon nei leu hen, tuni a hi imachal joh diu ahi. Hiche dan dihlou tah a, illegal tah a na ihin toh uva, illegal tah a organization ihin phu teng ule, ahi ding bang tah a na nampin atosot jou pon, na nampin apanlah ding banga pan ala thei pon. Hijeh a chu nang amasapen in legal tah a nahin tong phot in, legal tah a na nampin kitosot jou ding ahi. Akhuti louva ahile, tuni a kani a kiman loi, number 4 a kiman loi, ahilou ahile zu a kiman loi, drugs jat chom chom a kiman loi, ahilou le gucha a kiman loi, hiche ho chu nampin panpi ding jong chu jachat um tah ahi. Hijeh a chu ipil thei u angai. Tuni a ka nam natna, ka nam damlouna hi keima thilbol khel jeh a ka nampin eipanpi thei lou ahi ti pa hi i kihet nauva, lamdih i jot diu, nampin jong thudih tah a i hin support theina ding joh hi i ngaito uva, civil society thupi tah khat, khat na i dinkhom uva, pan i lah lou uva ahile, hiche illegal tah a na i toh pau hi central government in legal tah a action ahin lah teng le, illegal ho chu i nampin jong kipanpi jou lou ahi ti pa hi i kihet nauva, lamdih joh hi i jot got diu ahi. Tuni chan geiya volunteer ijat ham khat sepai in amat jong le kihuh jou ahi. Ahinla thingnoi i hi uva, samsa uva i hung um teng ule, koima kihuhdoh jou ji lou ahi ti pa jong hi i hetthem na diuva kahin sei kit hin tin, abana hi gah ve leu hen, Kuki Inpi South West Sadar Hills in lampi thu a hetsahna ahin bol kit in, jan hi a ina seina uva chu tuni hi lamlhah ni ahi in, lampi kihon ni ahi in, ahinla i gamsung, i namsunga total shutdown a um jeh in lampi kikhah ding ahi tia ina phon u ahi in, hiche dungjuiya chu Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona hetsahna hung kibol kit chu ahile, tuni 5 September, 5 November 2025 ni a hi shutdown jeh in lampi akikhah in, hiche chu mipi ding a kigel ahile, lamlhah lou kho ahi jeh in, jing nikho 6 November 2025 hi lamlhah lou ni hijongle mipi ding ngaitona a Kanggui Songpi kijotmatna lampi hi kihong kit ding ahi tia jong hi hetsahna ahin bol uve ti chu ahi in, jing nikho hi chondan dungjui ahilouleh system dungjui a chu lamlhah ni hi hijongle, tuni lamlhah ni akikhah tah jeh in jing nikho a lamlhah thei ahitai ti chu Kuki Inpi South West Sadar Hills a kona hetsahna akimu kit in ahi. Aban le, eiho hin i plan ho hi veleu chun, tuni a hi Kuki chate toh Meitei ho bou kiboi ding ham i tiu ahi in, hilou ahi. Meitei le Naga jong kiboi thotho diu ahi. Eihon Manipur hoitah a i hin dalhah uva, i hin pampai ni teng ule, Tangkhul ho, Milong ho, hiche hon jong ahin op dih lou diu, ahin panpi dih lou diu ahi. Tua jong hi athu kiseipa hi gah veleu chun, NSCN-IM ho hin tua jong hi thinglhang gamsung development bolna dinga hi Valley Based Armed Group hon kikumna nasatah a anei uvin, against abol uvin, ahithei a le hung kikum hih uvin. Nangho Valley ga, nagam u chu phaicham ahi in, thinglhang ho semphatna dinga keihon natohna kaneina chung uva nakhut hin lhung hih uvin, ti pan ta chu. Eihon jong hiche chu la i deilou pen u chu, i gam i nam u hi gah veleu chun, Meitei gam a center jouse kikoi, agam kitih ta, hijongle koina na dinga got u, development, gam le nam a dinga, ijat mi a dinga thil phachom, thinglhang a hung ding ho jouse jong ei lungthim bol uva, phaitol sunga akoi uva, budget ahung teng le, a double a double a phaicham sunga, gam neocha khat sunga sum jouse asunlut uva, thinglhang a i chan ding dol u, i chan theilou jeh uva, tuni a hi separate administration, ka gamsung u keihon jong develop kabol theina diuvin, direct a center a kona sum hung chu keiho gamsung hung lut hen, amaho gamsung lut da ta hen, ti pa hi ahin, bypass nei bolpeh tauvin, ti hi kithum hi chu tua hi. Hiche hin mudoh poupou leu hen, i gam u hi sana hi chu. Tua eihon gam plot khat na lakh 20, lakh 30 ahung ti ahile, in jong umlouva, aman tam ne kiti hi chu. Separate administration i mu ni teng teng ule, hiche lakh 20, lakh 30 chu crore 1 jong i sah thei u hi. Hiche tobanga chu i gam u value ahung let ding dan le, i gam u ahung develop ding dan hi i masang hinkho i vet u ngai ahi ka nam mite ho. Tu le tu dinmun a eiman sum nehna ding, eima insung jeng phatchomna ding i ngaito uva ahile, i nam sung u i lamkai thei lou diu ahi ti jong hi achaina a kasei thei hin tin, hiche chan chu tuni 5 November 2025 nikho a Kuki nam mipite hon lamdih jot taute, lamdih ho taute, lamdih lou pa a i chenau hi kumkho ahung sot tan, hitia hi lamdih louva i nampi i pui uva, gamtum i del i del uva ahile, i nam mipi hi gamtum malala a kithi chai kei ding, i gamtum u chu vangam ahilouleh damun hung hi kha ding ahi. Hijeh a chu leiset chunga gamtum i dei uva ahile, ka nam mite ho, Christian cha ihi dungjui uva lamdih ho tin, i nam mipite hi lamdih a pui poupou leu hen, vangam a jong eia dinga seat um intin, mun ong intin, ahuti louva ahile, lamdih lou ngen a lam i jot uva ahile, i masang hinkho ding u hi damun hi ding ahi ti hi achaina kasei thei hin tin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.